Todos queremos que seas muy feliz. Pino Magalimba ko. Si! Si Kuya Rowel ang inyong pong kaibigan dito sa Ecuador. Maganda po. Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal habang kumakain. At ako ang inyong amigo dito sa Equatorial Guinea, Puerto Bata. Ayun po mga amigo, pinutol ko po yung kanta. At magkaroon po tayo ng part 2. Total 4 na oras na po ako dito. Tingnan natin kung ano yung kalalabasan ng kanta ni Batcha. Dalawang kakantahin niya. Yung kanta na, yung kanta na isa na ginagawa niya ngayon, ito ipapakita natin sa YouTube. Tapos yung dalawang kakantahin niya ay sa may FB. So para hindi niyo para makita natin kung para magkaiba-iba. And then sabi ko kay Batcha, ang gawin niya ay mag-aral ng Tagalog na kanta. Para naman sabi ko mas ma-appreciate natin yung kanta kasi ibang lahi ang kumakanta tapos Tagalog. Sobrang sarap pakinggan. Kumbaga parang naa-amaze ka. Isang ganito, isang Afrikano kumakanta ng ganitong kanta na Tagalog. Sobrang nakaka-amaze yung ganun. Kaya ayan, panoorin natin si Batcha. Hanggang hindi niya na perfecto kasi meron ditong music teacher. Hindi natin lulubayan. Todos queremos que seas muy feliz, oh Samarita. Gracias Señor por mandarnos a Samir aquí en esta vida. Razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Ganun pala, oh. May kinakanta. Todos queremos que seas muy feliz, oh Samarita. Gracias Señor por mandarnos a Samir aquí en esta vida. Razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti. Kaya naman pala mahal ang magpa-record kasi ganyan pala ginagawa. Akala ko pagka kumanta yun na yun. Hindi pala, iniaayos pa. So kailangan maglagay tayo ng mga ganyan, yung mga stop, ayan, stop. May mga sila, may mga ganito pa, di ba? Oh. So tingnan natin. Tinanong kasi ni Batcha, nagdoble kasi ang presyo. So isang record ng kanta ay 2,000, 2,000 petot. Yun, 2,000 petot. Ayan. Nung pala, napakahirap palang mag-record. Tapos, ang sabi niya, ay sabi ko kakanta ka ako. Sabi niya wala raw problema. Kaso anong kakantahin ko? Baka sabihin niyo lumubay na ako. Mag-vlog na lang ako. Medyo madugo pala ang pagre-record. Pero ang kagandahan kasi yung kinakanta niya ay siya ang nag-compose, si Batcha. Kaso tinuturo nito. Itong lalaki na ito ay kumakanta ito sa mga bar, restaurante. Kaya alam niya, singer siguro din to. Baka tanungin ko nga. Hermano, to artista? O to, kumusta niya mga Batcha? DJ? To DJ, hermano? DJ y artista. Oh, to DJ? Y artista. Mirar de tele? Mirar de tele? De songa, ¿sí? ¿O no? Solo bar restaurante. ¿Tú sabes cantar? Sí. Oh, ¿qué canción tú sabes? Canción de inglés tú sabes? Nada. Nada. Ni una. Un poco. Oh, ¿qué canción tú sabes? Sí. Oh. ¿Ah? ¿Quién es esto? ¿Tú mismo? Sí. Me gusta un poco de pizza ahí. Ah, ¿tú esto? Mira. ¿Igual? Sí. Ah, sí, tú mismo esto. Oh. Serinto.
¿Esto original? ¿Original canción? Sí. ¿Tú mismo hacer? Sí. Original cantaron niya ro. ¿Qué significa esta canción? Sentimental, es como decir a una chica que la quiere, ¿no? Sentimental. Baby, I love you. Baby, I love you. Sí. ¿Es original? ¿Original canción? Sí. ¿Quién es esto? Yo. ¿Tú mismo? Meron siyang YouTube, oh. Yo se la quito, ¿no? Aha. Music video, no? Mahal pala pag gawa ng music video. Sabing ganun niya, pagka... Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir aquí en esta vida. Razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Ang sabi niya, pag ang singil daw ay 20,000 pesos. 15,000 pesos to 20,000 pesos. Isang video daw po. Ganun kamahal. Pero pag mga recording lang na ganito, 2,000, ganun. 2,000 pesos. O depende po ko sa haba ng kanta. Nuestras lágrimas. Ya. Todos queremos que seas muy feliz. Ya. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir. Todos queremos que seas muy feliz. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Ayun. Inaayos talaga siya. Pwede palang maayos ang boses Todos ko queremos rito. que seas muy feliz. Aayusin niya yung boses ko rito. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Ayun. Buti na lang walang pasok. Kasi matagal pala maganito. Que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. En el primer lugar, todos te pedimos disculpas, que seas muy feliz en la otra vida. Es tu tocaya, tu abuela, hizo todo para que tú puedas cruzar aquí tus metas. Yo me quedo tonto, perdona a tu mami si contigo ando malos pasos. Todos te echamos de menos, cuando me siento tan solo pienso aquí en aquellos momentos. Todos recordamos aquí en tu carita y en esa bonita sonrisa, oh Samarita. And the Boss Music. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias, Señor, por mandarnos a Samir
aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. Por ti, oh Samarita. Maraming mga inuulit. So sa totoo lang po mga amigo, ang alam ko po, kapag ka nag-record ka dire-diretso, yun na yun. Hindi pala. En el primer lugar, todos te pedimos disculpas y que seas muy feliz en la otra vida. Tu tocaya, tu abuela, hizo todo para que tú puedas cruzar aquí tus metas. Yo me quedo tonto y perdona a tu mami si contigo ando malos pasos. Todo te echamos de menos. Cuando me siento tan solo pienso aquí en aquellos momentos. Todo recordamos aquí en tu carita y en esa bonita sonrisa. Oh Samarita. Ya. Todos los matingas lloraban por ti, ¿sabes? And the Boss Music. Así. Yo pensaba esto fácil. Fácil. Ajá, difícil. Di ba kasi pag nagre-record sa atin, yung may mga music video, nakaganito na, nakaayos, tapos dire-diretso yung kanta. Kala ko yun. Noon pala hindi lang. Baka siguro lip-sync lang tapos kakanta. Kasi inaayos pa eh. Isa na lang daw, matatapos na po yung kanta. Lugar. Yeah. Yeah. Muy tonto. Ya. Y de menos en aquellos momentos. Tu carita. Yeah. Ayun, last na raw yan. And then mapapakinggan na po natin yung kanta niya. En el primer lugar, todos te pedimos disculpas y que seas muy feliz en la otra vida. Tu tocaya, tu abuela, hizo todo para que tú puedas cruzar aquí tus metas. Yo me quedo tonto. Perdona a tu mami si contigo ando malos pasos. Todos te echamos de menos. Cuando me siento tan solo pienso aquí en aquellos momentos. Todos recordamos aquí en tu carita y en esa bonita sonrisa. Oh Samarita. Ya. Todos los matingas lloraban por ti, ¿sabes? Salamat, no? Filipino. Sí, de penal pwede ito poner Salamat Pilipino. Sabi ko ilagay niyo Salamat Pilipino eh. Oh, sí, Nangingilam, ano? So, ayan po mga amigo. Pakinggan nyo po ang kanta. Salamat. Si. Salamat Pilipino. Ito po at Pinal. Salamat Filipino. Oh, Salamat Pilipino. Oh. Salamat Filipino. Mabuhay. Salamat Pilipino. Mabuhay Pilipino. Mabuhay Filipino. Filipinos. Él dice Filipino. Mabuhay Pilipino. Ya. ¿Qué cosa? Ya. Salamat Pilipino. Mabuhay Pilipino. Asi. So ayan pa mga amiga, pakinggan po natin ang kanta na kinumpose ni Batcha. Ahora, sí. Yeah. The Boss Music. Compa Gangsta. Todos queremos que seas muy feliz, Samarita. Gracias Señor por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti, oh Samarita. En el primer lugar, todos te pedimos disculpas y que seas muy feliz en la otra vida. Tu tocaya, tu abuela,
Despacito todo pa' que tú puedas cruzar aquí tus metas. Yo me quiero tonto. Y perdona a tu mami si contigo ando malos pasos. Todos te echamos de menos. Cuando me siento tan solo pienso aquí en aquellos momentos. Todos recordamos aquí en tu carita y en esa bonita sonrisa. Oh Samarita. Ya. Solo los matingas lloraban por ti, ¿sabes? Ante Boss Music, todos queremos que seas muy feliz. Samarita, gracias Señor por mandarnos a mí aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti. Oh Samarita, ya. Real Music te pide perdón, Misma te pide perdón, Sofi te pide perdón, Alima, Beverly te pide perdón, Sandra te pide perdón, Alian te pide perdón, Voltas te pide perdón, Skyboy te pide perdón, tu propia abuela te pide perdón, Cuya Raúl te pide perdón, Diego te pide perdón, Remy Black te pide perdón. Ya, todos te pedimos perdón y te echamos de menos. Gracias por traernos a Mahmoud, a Isela. Todos queremos que seas muy feliz. Samarita, gracias Señor por mandarnos a Samir aquí en esta vida, razón por la cual hoy vino hasta aquí, para limpiarnos nuestras lágrimas. Todos tus seres queridos lloraban por ti. Oh Samarita. Ya. Salama Filipino, Mabuhay Filipino. Galing! Bravo! So yun pa mga amigo, yun lang po ang video natin for today. Maraming salamat po sa panood ng video na to. At kita-kita ulit tayo bukas. Adios, hasta mañana. Ciao! Está bien, bacha! Bravo! Na-appreciate ko yung paano sila nagdadasal.